Ике һорауҙы бер һорауға берләштереп әйтәм. Беренсе һорау, ҡатын-ҡыҙҙарға намаҙға өйрәтеүсе плакаттар бармы? Икенсе һорау, ҡатындар менән ирҙәрҙең намаҙҙары айырыламы дип һорағандар. Әгәр нескәлектәргә кереп китмәһәк, ғөмүмән алғанда ир-егеттәрҙең һәм ҡатындарҙың намаҙҙары бер, ул айырылмай. Шуға һеҙ, мәҫәлән, ниндәйҙер китап алһағыҙ, плакат алһағыҙ, намаҙға өйрәткән, уны ҡатындар да, ирҙәр ҙә ҡуллана ала. Ниндәйҙер айырым, нескәлектәре, мәҫәлән, Хәнәфи мәҙһәбендә күрһәтелә бит инде, ҡатындар эйелгәндә ул тиклем ныҡ эйелергә тейеш түгел, һәм сәждә ҡылғанда ҡулдарын күкрәккә яҡыныраҡ ҡыҫырға тейештәр тип, бына шундай нескә генә, ул ҡәрҙәштәр, нескә мәсьәләләр. Ул һеҙҙе ҡурҡытырға тейеш түгел. Әгәр китап һатып алғанығыҙ икән, намаҙға өйрәтеүсе, ул китапты ирҙәр ҙә, ҡатындар ҙа ҡуллана ала. Ҡайһы бер айырым хәрәкәттәрҙә, мәҫәлән, там булараҡ эшләп бөтә алмайһығыҙ икән, һеҙгә барыбер берәй ҡасан берәй кем өйрәтеп ебәрәсәк, ул шуға борсолмағыҙ. Мөһим булған нәмә ул намаҙҙы ҡылыу. Бөтә нәмәләрендә дөрөҫ итеп ҡылыу, ул әлбиттә беренсе йылда ғына килеп сыҡмайҙыр ул. Кеше яйлап-яйлап ҡына өйрәнә.